Please put your hands together for me. Please put your hands together for the DJ. Please put your hands together for Prince Way. Please put your hands together for Peter Obi. Please put your hands together for Buhari. Dem don forget demself. Dem go clap. You know say Buhari no dey like clap. Because he no dey hear now. Ah, bros, how far now? I greet you now. Now, good evening. You're welcome. Thank you for supporting Nigerian comedy. E no easy. You know say this December wey we dey now, companies go do show for musicians. Nobody dey do for comedians. But when we come outside, dem go dey shout, "We love you." If we no get sense, we go believe. Na true now. Shout out to the Basketmouth, Ali Baba, Bovi, you know, wey dey keep comedy alive for this country because nothing really funny now. So the APC now don confuse. They accuse Buhari of being from the Labour Party. No be joke o. You know say Nigeria now don dey be like clinic. The only people wey dey sick na dey contest for president. Am I lying? Know wetin e mean for person to tell you say, "We fit with agbado"? That's not a normal human being talking. Telling you. If that man win the election, and I be say Pablo Escobar don rule Nigeria be that o. Okay, Pablo Escobar extension don rule Nigeria be that. Things dey happen for this country o. My landlord give him house help belle. Na the matter we dey station dey judge since morning. The house help come go tell the landlord wife say, "I deserve some respect. I will soon become a mother." Na my landlord wife murder the girl. Na the case we dey station dey judge since morning now. Things dey happen o. Person wey dem wan help go follow who wan help am dey argue football. The man now no dey pick him call again. Go tell the man say he wan do poultry business. The man say, "I will give you 5 million tomorrow morning." He don ready to go. Now the man say, "Don't you watch football?" He say, "I do, sir." Then dem sit down begin argue. Now who dem wan help, dey tell who wan help am say, "Baba, if we dey discuss football, no dey talk." He say, "Na money matter we dey discuss here." Dey craze. You know when I start to dey watch football? When I comot the man, yeah, man no injure am. I dey discuss football. Then they tell me yesterday, say, "The man, he no dey pick my call again." I say, "If na you, you pick your call." You know, and because of the way wey the country take dey, people dey do wetin they like now. They give us information wey no correct. Festus Keyamo say, if you forfeit your account, say that means say you no commit crime really, na tax. So the question now, I say, where you for get the money wey you take pay that tax? I don't know how you dey get my point. But wetin make me like Nigeria, everybody go argue the one wey favor am. And as they dey argue all those things wey they dey confuse themselves, they go. Burna Boy go sing him own. Na me wey dey wash una car. Burna Boy o. Say na him wey dey wash una car. Person wey dey in the right thinking sense go send Burna Boy wash motor. See say the song no make sense. Where I tell you say thief the song, na when he say, "Na me wey dey cook ununu." Wetin be ununu? He just see am for the paper, now he sing am. Then that small one wey they call Tekno, the albino, they give us stupid information. Person wey know person, e no dey kill person. Who call dey kill person? No be Buhari dey kill us, dey go so. He no know us. But where I tell you say the Tekno no normal na when he say, "E don tey wey we dey shayo. E don tey wey we dey shayo. Since 1960 year." When they born your papa? Like, what's wrong with all these boys? When the papa wey born you, when they born am? You know, but I also discovered that a government in power dey influence the way wey the musicians dey think. and their mindset. Fact. Because when Jonathan dey, everybody be humble. This Burna Boy wey dey threaten us now, dey sing with respect. We the one with the girl dem that like to party, wey dey move dem body. You come explain to una. Take it to the left, to the right, respectfully. Jonathan just comot, Buhari just enter, Burna Boy begin threaten us. Anybody wey no want to soji, na can something. Come on now. And I don't understand why they always drag us into their bad habits. You wey know where you dey see igbo before, you dey shout, dey tell us, "Hey, I need igbo and shayo." You don't know who dey give you since. I need igbo and shayo. So what are we going to do now? It's crazy. Even Wizkid, if you see me drive by, holla at your boy with respect. The same Wizkid as Buhari enter, Wizkid dey order girl body, make go lie down for bed. I want your body sleeping in my bed. How the girl go take reach there? No concern am. Just lie down there. Crazy. You know, all these artists wey dey corner, and if you even check the girls wey dey that time, I no believe say Gen Z dey here. Any Gen Z, they dey here. They go dey like five. You say any show wey you no put Davido, then they go. Gen Z. But na we be the problem. We be, wetin be our own generation? Generation X, abi? Na we be Generation X now. Or millennials. Yeah, we no value our own set of artists. How many of una don check on blackface here since? We still dey focus on the Davido. I know say this Gen Z, they think say Wizkid na their mate. Meanwhile, Gen Z is supposed to be from 18 to 25. Am I correct? Wizkid is 38. Get 16 children. How e take be Gen Z? Hey, you know say the Gen Z, they don't even really get direction like that. But if you look at the girls from our set, they were respectful. Yeah, they don't really like money that time. Na body they like. Davido said it. She no want Ferrari. She say, "Na my love, oh." Abi? Even Iyanya said it. Shorty say she no come for the money, oh. She come for the body. For the body. As Buhari enter, the new set of girls enter. Davido dey promise girl 30 billion. 30 billion for the account, yo. The girl still tell am say 30 billion no reach. Enter the girl, "My body, my money. Give yourself." Facts. The person wey fall that victim wey pain me na 2Face. When 2Face don dey enter that legendary level, e jam one girl wey get fire for her eye. 2Face suppose wise. Na he explain give us, we no know say e see that kind girl o. When I look into your eyes, I see fire in there. You know, who get sense no go run. Until the girl come disappoint her later. Come dey shout, "Amaka disappoint me." We dey get confused. Ah, this is not our business, sir. And when you go tell them say the girls of nowadays too stubborn, you need to tell them the thing twice before they go understand. Baby, calm down, calm down. 'Cause this your body dey put in my heart for lockdown, lockdown. You dey sweet like Fanta, Fanta. Crazy set of musicians o. Buhari had just one job to do. One. 'Cause all these artists wey dey cause now, Jonathan give us these artists dem o. E reach Buhari turn to give us artists. Give us artists. He like give us Zazu. Person wey dey wear winter jacket for Nigeria, reach UK, put shirt. Like, it's really, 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 really bad. You know, and if you notice now, you go realize say the level, the kind election, this thing wey dey go on now, na attack. The one wey shock me na when they attack, say Peter Obi's investment is next to nothing. Okay, he invest. The ones wey dey since, they dey thief now. That is the guy investment now na crime. Because he no gree thief. Yeah, because na thief be the normal thing. So as he no gree thief, na he go invest. Then Okowa, wey I think say get sense, say how will you save money? How will you save money when you say, I should crack my joke? Dem don dey threaten me. Dem say APC. Their own no hard o. No, PDP no get level now. PDP wey dem dey call their presidential candidate unifier. Yet the Wike don leave am. I'm so sorry. I know how you are feeling. But this is not our fault. We are obedient. Okay? Yes, na Peter Obi I dey support o. And I'll tell you the reason before I go. Why I dey support Peter Obi dey very simple. Peter Obi dey fly economy. Am I correct? If you fuck up, if you catch am for airport, beat am. Yes. Give responsibility to who you can ask. That's why Patrick Obayagbon said Nigeria is going through abject peregrination, political phantasmagoria, and social stupor. Do you know the meaning? Do you know the meaning? That's an assignment. Take it to the bank. I greet you now.